يفعل البشر عامة الأولاد وقبولاتنا ما شرينيا البقاء ويعني خليتا البقاء والعقوى بجي إز تيقوف للمرحب أقرن بو يخلا ونوكتي شو وفرسي بشر شو زيادة الأولاد وقبولاتنا شون بالوقت وسنا ويمشي شون أنا أوستيد شون والرجل بيت باتشون بيت بيبوش باتشون والمخت هذا درس خلطن والرجل شنا посмертно герой Чеченской Республики звание присвоить Яшар Шумида второй Указом главы Чеченской Республики звание Героя Чеченской Республики присвоено Сайтаханову Сулейману Султановичу посмертно. Указом главы Чеченской Республики звание Героя Чеченской Республики присвоено Берсанукаеву Саламу Сайдмагомедовичу посмертно. Указом главы Чеченской Республики Героя звания Чеченской Республики Нурмагомадову Арби Умаровичу посмертно. Звание Героя Чеченской Республики присвоено Нурмагомадову Хусейну Умаровичу посмертно.